Coucou les amis, bienvenue dans la boîte à chansons. C'est votre boîte à chansons et cette semaine on va parler des chansons de Disney qu'ils ont dû écrire défoncées. Des paroles complètement insensées, un rythme endiablé. Dans les Disney, vous allez souvent trouver des paroles très cheloues et je vais vous donner quelques exemples pendant les 3 minutes de cette vidéo. On va commencer par Cendrillon avec la chanson chantée par la marraine. Benchika bou la salagadou, bibidi babidi, bibidi babidi, bilibiba bidi bou. Bibidi Babidi Boo. Yes! Je suis arrivé. Écrite en 1950 par Al Hoffman, Mac Davis et Jerry Livingstone, cette chanson est une merveille. Il n'y a qu'à écouter les paroles pour comprendre qu'ils étaient peut-être en train de picoler le soir où ils l'ont écrite tous les trois. Écoutez et surtout lisez les paroles. Salagadou, la menchikabou, la bibidi babidi bou. Mélangez tout ça et vous... Alors si quelqu'un peut m'expliquer ce que veut dire Salagadou, la menchikabou, moi je veux bien. La seule chose que je peux vous dire, c'est que cette chanson, c'est le moment où la marraine dans le dessin animé va faire sa petite formule magique pour transformer 4 petites souris toutes pourries en 4 grands chevaux blancs, une citrouille pourrave en un beau carrosse blanc, un chien tout crasseux en beau valet et un cheval tout simple en superbe cocher. Donc je pense qu'il fallait au moins une formulation un peu chelou comme ça pour rendre un peu la scène vraiment vivante et complètement folle. En tous les cas, sachez qu'en 1951, cette superbe chanson va être nominée aux Oscars pour la meilleure chanson originale. On passe tout de suite à un autre grand classique de Disney, Blanche-Neige. Dans Blanche-Neige, vous avez Blanche-Neige, mais vous avez surtout les 7 nains. Et leur chanson, Hey Ho, magnifique hymne à tous les mineurs en train d'aller taper pour trouver de l'or. Écrite tout de même en 1937 par Larry Churchill et Frank Murray, cette chanson nous est restée dans la tronche avec un refrain imparable que voici. Hey ho, on rentre le boulot. Cette chanson, encore une fois, bien sûr, vous vous en souvenez, c'est le moment où les 7 nains vont travailler à la mine, et ce, bien avant de rencontrer Blanche-Neige. Alors la question que tout le monde se pose, c'est que veut dire Hey ho? Eh bien, on retrouve les traces de cette expression en 1553, et elle est censée exprimer une sensation de tristesse, de langueur. Mais on retrouve surtout ces traces dans le langage utilisé par les marins à l'époque, un peu comme notre oh hiss. Hey ho, qui veut dire tirer la corde, tirer la corde. Hey ho, oh hiss. Vous avez compris? Dans un autre registre et illustrant un des autres grands classiques de Disney, vous avez cette merveille. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour... Qui n'a pas rêvé au moins une fois dans sa vie de glander sur cette chanson comme Balou en se tournant les pouces et en bouffant du miel? Cette chanson écrite par Terry Jill Kitson en 1967 est quand même un hymne à la glande absolument merveilleux. Écoutez ces paroles, on comprend pas toujours tout, mais on saisit l'intention. Mais si le fruit de vos rapines est tout plein d'épines, c'est beaucoup moins bon. Le 27 février 1982, elle sera reprise par le grand Louis Armstrong qui en fera une version absolument merveilleuse que voici. Pour continuer cette vidéo sur les Disney qu'ils ont dû écrire défoncés, je ne pouvais pas ne pas vous parler de Mary Poppins et du titre. J'arriverai jamais à le dire. Voilà. Sortie en 1964, la chanson raconte comment ce mot a le pouvoir de vous sortir des situations les plus bizarres, les plus extrêmes. C'est un mot qu'on utilise en fait quand on n'a rien d'autre à dire. Moi je dis que le temps de le prononcer, on a peut-être finalement trouvé autre chose à dire. Voici un extrait, accrochez-vous. Supercalifragilisticexpialidocious. C'est vrai que ce mot trop long est parfaitement atroce. Pour la petite anecdote, sachez que même le chanteur Prince va s'inspirer de cette chanson pour son album Black Magic en 1994 et la chanson Super Funky Califragile Sexy. Parlons maintenant de la chanson Sous l'océan que vous trouverez dans le dessin animé La Petite Sirène. En 1989, eh bien Alan Menken, le grand Alan Menken et Howard Ashman pour les paroles, eh bien, m'ont créé cette merveilleuse petite chanson inspirée par le style calypso de Trinité et Tobago et le style reggae de la Jamaïque. Cette chanson dans le dessin animé est le moment où le crabe Sébastien implore Ariel de rester sous l'eau. Reste avec nous. Il va absolument lui prouver toutes les qualités de la vie sous-marine à travers cette chanson et surtout ce texte complètement déjanté. Friton, oh friton, la carte joue là. La West Coast, la basse, c'est les rois du rap, macro, au saxo, au bango. Moi qui vous parlais il n'y a pas tellement longtemps de... Je dis ça, je dis rien, mais enfin la rascasse qui joue de la basse. Quoi qu'il en soit, j'espère vous avoir appris plein de trucs sur ces chansons-là, parce qu'au-delà d'avoir des textes complètement barrés, ça reste des grands classiques, ça reste des grandes chansons. Elles nous ont imprimé la cervelle et on les aimera à jamais. Merci d'être toujours là. À la prochaine vidéo. Abonnez-vous, cliquez sur j'aime, partagez mes vidéos. Sans vous, je ne suis qu'un crabe sans sa carapace. À bientôt.